morfar Staccato Gold og mors morfar Graf Granus. Han er født hos Linus Kamitz i Lumsø, registreret familien Kamitz i Lumsø. This next horse is number 104, Lagavulin. Lagavulin is by Ludwig's Art, with Staccato Gold as grandsire. He stands at 168 centimeters. Og omkring Katalon 104 Lagavulin kan jeg oplyse, at han i 2012 har aflagt en 35-dages test. Det opnåede han 882,0 point i springdelen. Han har optaget Dansk Barnblod springhesteprogram. Hans far er en 10-årig hingst, Ludwig's Art, som konkurrerer på S-niveau med Gert Sosat. Morfar Staccato Gold konkurrerer også på S-niveau med Jan Spree. Mormoren til Lagavulin hedder Granada. Hun er helsøster til Graf Top, der i 2011 var årets hingst i Hannover. Ja, vi er klar. Hingsten, som vi ser herinde, er altså Katalon 104, Lagavulin efter Ludwig's Art med Staccato Gold, som morfar registreret familien Kamitz i Lumsø.